Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Lakha 26 Duarbagori constituency TVDC appointment kipi pon aphuthak ning ingsamse pura rong asar atum pen pherangke amei kangni pon. Totangte alanglitum rong asar pen kaningje pon alamthe le angton pen arju ik sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Tongsekot pen pini media atum aphan hang nangkok alamthe mo pu sar ta ningjelo, lasi ahoklo. Nelitum dak Nirep mate Duarbagori havar along jitu TVDC chairman appointment kipi aphuthak nangji ingtungduk, non kedamtang 26 arni Moiram nangne along Deithor alongsi pilo. Halaso along ning kasamse dang dokoklo. Lasi laso aphuthak sar Doctor Tuliram Ronghang alang kaningje ateng pulo budi pute angton rong asar alongsi longpo pulo. Ta non bang alam bang bele ta nang nak ton bangke. Pusi non lamthe si pu angtung bangke la bangke prapjin pen nangchingki nangchingvai pite, nangpangbar pite, kali kalang koson ma la adjust pi koson mesenji. Lapen chu kedamtang arni along, in tarik 26 arni, jitu Tobi sar, mate MAC sar kaningje, Duarbagori ahavar along ke rong asar atum aphansi pilaplo, rong asar atumsi longlaplo, pu labangke rong asar atum aphan amek kepelu. Neli pu, neli kipu dam angtung bangke. Lasi Tobi asangho sar aphan ta chupu angtung nanglo, lasi rong asar atum ke luvok pusi lapuson ke amek paluledet te. Jitu kopima ahok halase pudamte, munthi damte pusi nelihin pen chunri kangtung. Halale nelitum aphan ingsai pite pusi Tobi asangho aphan ta neli pudam angtung. Lapen nelitum methang rong asar angbong sitame neli chipudam angtung do, inut banghini atum dak rong asar pote politics kavedet nangji apotsi seta kisuman atum politics kelutdun dokok. Lasi halabang kalidet te rong asar te rong asar pu chidovet nangji. Lasi neli pudam angtung. Lasi laso chairman kini appointment aphuthak bangke nelitum Duarbagori ahavar aphan bangke ako langthu ingchapthu peme pen le nelitum aphan nangronthute lapen klemthute pusi choningri lapen la klemthu tik bangke nelitum pu Bokajan LA mate neli block kaparlo arong atum an bangke ning samselo lapen deng un-e. Labang paklangdak, klardak pensi ningjelo, lapen vaidak pensi pulo. Athe pi apot ma pote dak nelitum, neli block kaparlo, Bokajan LA along kaparlo, nelitum dak rong 57 do nelitum dak. Lapen pini kachetong rong asar atum bang 25 ni doji dak nelitum, baki atum ta vangvedetlo. Ta la rong 25 rong asar atum non nelitum bak dak dolo, lapen lake ning samse, lapen la nang ingsai pipetik bang nelitum ning samse pusi thandaklo. Pusi prapjin pen labang nangchap pitha. Lalo nelihin pen lapen kadokave Karbi arat atum aphan manta lasi choningrilo lapen kepaklang nelihin pen. Lasi jasemet pet pini pherangke athengno mate pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lailo. Je nelitum Duarbagori mate Nirep havar Karbi Rong Asar Amei ahin pen kedamtang tarik 26 Deithor Moniram Rongni Stadium along rong asar atum aphan meiphu kehok alo keron pon ining kangsamse aputhaksi nelitum pini chingrum nangkoklo. Kathe kopima pulote labangso along nelitum Duarbagori mate Nirep havar kadokave TVDC 20 do. Aphrang nelitum 30 pulo, masame 20 ansi nangpichotlo, lapen 20 along pensi la 30, 10 atum ta la 20 alongsi joklo. Lapen isi ke lalo, la nelitum kadokave rong asar atum akemang ateng pen nelitum aphan nangkehok alo nangkepi asap kachetondamde mate kechokdamde chot apotsi nelitum ning kangsamse dokok. Athema pulo pote penang an adim abangke rong asar atumsi longlo, lake choro nangji. Masame penang adim abangke rong asar atum kalidet apotsi ining duklo. Athe rong asar atum kelong adim sitame penang atum ke chairman ap ansi rong asar chot. Bad baki member atum ke ini jongjong amonit atum aphan, political amonit atum aphansi member pon are. Lason ta do along pen. Ilitum dak Deithor along sitame lason thalo, Deithor TVDC along ta okol chairman ke rong asar lo, bonsitame member an abang ke kali. Ilitum asar Doctor Tuliram Ronghang alangliphan choro nangji, pen alangliphan ning sampik, alangli kipu ateng pulo pulote rong asar si chairman nangji lapen members ta rong asar nangji pu. Bonsitame laso ateng kalidet pen apotsi nelitum ning samsedet. Lasi lapuson thakthak along tin a TVDC along, a TVDC along tame lason thakthak do. Rongsali Taradong along sitame lason thakthak lo, lake ilitum rong asar kalilang. Non amat alangli rong asar arpu kalipin abangsi non chairman cholo. Lapen volunteer Ravan Teron rong sitame lason thakthak lo, hadak ta rong asar kalilang. Ilitum asar Education EM Richard Tokbi matha tahai lo, ba alangli ke nangchinidundedetlo. Alangliphan, alangli abang ke kadokave ta rong asar si longlaplo. Ba member ta rong asar si longlaplo pusi matha tahai lo. Bonsitame nelitum rong asar ateng pen abang ke kali, lake nelitum ning samse. Lalo, nelitum labangso aphuthak prapjin pen nelitum aphan puthot kechingvai piji mate labangso ekepakeng thuji aphansi, ekepachokpet pen, ekepi kemang ateng mate kehang ateng pen kelongji aphansi ilitum asar Richard Tokbi aphan sitame choningri parpiklo. Lapen lason thakthak si ilitum asar, Sar Tuliram Ronghang sar alangliphan sitame nelitum Nirep Havar Kra abitung atum pen sitame nelitum choningrilo. Lasi alanglitum labangso aphuthak chingvai pidap prang mate ipichunpi asonte pusi nelitum lapu Nirep Havar rong asar atum pen kachoningri alam lalo. Nelitum ladak ta lapusonsi nelitum Duarbagori mate Nirep ke havar kethe-tan apotsi ladak nangkethak pasonni do. Athe isi ke lalo, block keparlo sitame pahini dokoklo. Nilip lapen Rongmongve. Lapen LA sitame lason thaklo, Bokajan lapen Howraghat. Lasi Howraghat an a block keparlo atum ke, Howraghat an LA keparlo atum ke block ke Rongmongve lo. Lapen pu nelitum Bokajan LA keparlo an ke nelitum ke Nilip block ke. Lalo labangso aphuthak sitame nelitum asap aning duk do, athe block keparlo ahin pen le langdam sitame Rongmongve block keparlo an hapu ketang an a TVDC atum ke alanglitum aning kehang ateng pensi choklo. Atum ke alanglitum kapropose ateng pen chairman sitame lapen member sitame. Bonsitame pu nelitum Nilip keparlo a block keparlo a TVDC atum abang ke la kali. Deihori, Pudam Singnar hadak sitame rong asar choklo, lake nelitum ning samlo, rong asar aphansi pilo. Bonsitame member ke kali. Akaprek atum, sob political atum ase. Lapen certificate ta avelang, alanglitum ke rong asar kehok alo ta avelang. Lapen lason thakthaksi Rongmonghat sitame lason thaklo, Rongmonghat TVDC sitame propose tang ateng kali. Akaprek aphansi, rong asar kalipin aphansi mephu kehok alo kepi. Lapen members tame kali. Rong pen angtan. Lapen rong pen angtan amonit. Lapen lason thakthaksi Deithor along sitame muhet ta neli ningjelo. Deithor along ta, Deithor TVDC tame rong asar si chairman lo, lake nelitum chorolo, bonsitame member ke kali. Lapen Rongsali Taradong sitame lason thaklo, lata non amat ke alangli rong asar kalilang, rong asar kehok alo ta avelang. Bonsitame alangliphansi chairman kepi, lapen members tame rong asar kenuvet hadak member kepon. Lasonlo, lapen Rongteke TVDC tame lason thaklo, hadak tame nelitum akejong ateng, nelitum akangvai ateng pensi chairman longlo, neli ke chorolo. Bonsitame hadak members atum abang nelitum kangvai ateng kali. Banghini ne bangkethom ne rong asar ponlo, bonsitame labangso adim along asap aning kangsamse do. Lapen lason thakthaksi Songron, Deihori sitame Songron ta lason thaklo, hadak ta nelitum kapropose ateng a chairman kali. Chorolo, chairman ke rong asar si longlo, voiphit sitame labangso adim along members atum ke kali. Jo lasonsi nelitum along tin ta ladak sirkep ne a TVDC do, nelitum pu Nilip keparlo. La mi sirkep ta isinat ta ining kangsamjin lapuson kalidet apotsi pini nelitum labangso pherangke amei tame phan nangkoklo lapen labangso along nelitum aning kangsamse chepaklang pon nangkok. Rongsali lapen dak Taralangso APC atum abang hala APC dan kecho abang thangnat arere ko ya. Lasi labangso abang rong sar sadi atum la pi asonte thangta ini ma ko ai ve. Non abang ke hala piso dan le rong sar ta cheche man pen ta pin masi. Rong sar pu bak lasi sian abang kipi. Laso aphansi masak mane itum ta tebok terai rong berong thak lo pon masak ini Tuhan de dokok banam ni. Lasi ta an pen sini ke chinidun an ke lasi thanlo, labangso Rongsali non itum a chairman abang ke lake thangnat ta rong asar pu masak ta report thangta avela. Laso alam. Lasi labangso aphan ining samse pusi hala rong asar ninong do hadak Khoi Terang pu do. Driver Terang arong asar. Karbi Student Association, KSA abitung atum pen HPCF asai hem along pherangke amei kangni. Pini Jakhong niphai 29 arni Karbi Student Association abitung atum pen pherangke athengno kevang pen lamklar kachipi alamthe lake ihut isi apor along KSA atum hemprek kehang ahutsi KSA atum chekaklo. Lapen Dima Hasao along kedo KSA lapen KSA Lumding Road Central Committee atum seta chekakdaklo. Sonsi penang an aningkan pen pini KSA Dima Hasao District Committee along kedo abitung atum lapen Lumding Road KSA asai hem along meiphu lapen kongchunbang atum along nanghumri pen KSA Dima Hasao District along akeduk kesung alam Lumding Road KSA mate methengtom lapen richikip KSA atum aphan chethanlo. Lapen pini pen ke KSA Dima Hasao District abitung atum ke Lumding Road KSA Central Committee alongsi chepa-okdunlo. Lapen kedodunthippo pusi pachinipo. Diphu pen nangkelo birta Relson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Aphrangsi media korte atum aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nanglitum apor kadokave pen ajoine sitame dak nelitum Karbi Lo Charli Asong ahemtun along nanglitum vanglo. Apotsi nelitum pini labangso lamklar kachipi asonlo, itum kachethan nangkok alamthe abang lalo, itum pini Dima Hasao along kedo a-Karbi KSA Dima Hasao District Committee nelitum kacharibom non kedobom ingtangkring pen kedobom labangso a-committee atum pini dak nelitum Lumding Road KSA methengtom lapen richikip labangso logo laso a-Central Committee along nelitum kevang. Laso kevang alamthe ke itum ahoklo, itum ke Dima Hasao along kedo Karbi district angkangpi thetan Karbi kado. Laso adim along itum Karbi Student Association Dima Hasao District Committee student do hadak ta aro District Committee. Lasi pini abang ke ajak dingklui pen itum asapso a-gap dokoklo. Lasi pini arni abang itum Central Committee itum President Thomson Rongpi lapen itum sir General Secretary alangli Teron, alanglitum aphan chetonglo. Itum kevangji lang arni sitame itum hadak ke nanglitumsi mane Central Committee lo pu nelitum pini abang nangchijuklo, ladak nelitum nangchijonglo. Nelitum a-Central Committee Dima Hasao along kedo a-Karbi Lo Charli Asong a-Central Committee richikip methengtom nelitum a-logo ta aphrang pen ta lapen non ta a-logo ke isivet apotsi nelitum ke pini arni abang ke itum ke a-Central Committee nelitum nangchijong aphansi nelitum pini dak Central Committee ahemtun along itum vangsi nelitum chingki chethan longlo. Lapen alanglitum sitame mesensen alam nangthan longlo. Mesensen alam pini chingki chingvai pon longlo. Lapen alanglitum ahin pen pusitame nelitum Karbi Lo Charli Asong Dima Hasao District angkangpi along labangso District Committee aphan nang-accept lo pusi alanglitum ta nangchechakdunlo lapen nang-accept lo. Apot alanglitum aphan ta nelitum Dima Hasao kedo a-Karbi solangdo atum aphan sitame nelitum ahin pen alanglitum aphan choro lapen ning chingkuklo. Lasi kevangji lang arni ke itum Karbi Dima Hasao along kedo a-Karbi kesung hektik hektik do-o. Lapen keklem nangji ason dopik lang. Job kelongle pen do, akaprek kaprek a-issue dopik, longle phelang a-issue dopik, lahai along sitame itum abangke Central Committee pen chingki chethan pen kapachun ponji aphan, kachesong ponji aphan, lapen la-an sose ilitum Karbi akhei atum, akaprek kaprek akhei atum aphan kenan kedo lahai an tame ilitum kekhang nangji akenangsot ason dopik, a-issue dopik apotsi pini arni abangke ilitum dak Central Committee ahemtun along vangsi lahai son suri akesung alam ta chethanlo, lapen itum abangke pini pen anpar abangke itum Dima Hasao along kedo Karbi abangke itum lo charli asong ke itum ke Lumding Road a-KSA a-District Committee pusi itum ke chiputhipo lapen kevangji lang arni ta itum abangke District Committee ke itum Central Committee ke Lumding Road a-KSA lo pusi neli social media mate achetai along nangtum aphan nangchethan pachini. Ado. Ahokpet abangke Dima Hasao along KSA nangkeseng cheng, halabangso aningkan KSA nangdolo pu pen hala District Committee nangkeseng cheng ta Haflong along Rongkhelan pu adim along si nangsenglo. Tame Haflong along abang Karbi kedo komre ajoine si Umrongso abang Karbi ke-ongdung kedo pu ajoine si dak Umrongso along si nelitum abangke District Committee a-head office along chikimlo. Atheke non dak Central Committee aphan ning chethe pu alam kali, lake nelitum ke ase, dak Central Committee atum si nangki-i tekangvek apotsi non abang nelitum chevang nangkoklo. Apotsi nelitum abangke kapimi, non akimi nangchejong pu non, lason kali. Lake aphrang pen alanglitum si nangki-i tekangvek apotsi non abang nelitum kachevang thulo. He angbong along abang asapso gap dukoklo. Political ajoine pen lone kopi lone nelitum ta biai khaklang mene, setame non abang nelitum angthun kevang thu abang nelitum ta ahoklo, itum ke Central Committee abang itum chini nangji, Central Committee along itum chedam nangji, Central Committee pen pe pulote nelitum abangke District Committee chot abangke itum ke nokta kelidamji, ke-un nangji akam an tame un nangji pusi itum kamatha, siklung pen kamatha pensi itum abangke Central Committee abang akenangsot. Lapen Central Committee kedo nangji akenangsot pusi itum abang pini abangke dak itum Central Committee along kachevang thulo. Portfolio alam chethan pulote KSA ahokpet along pen thanlo gap, itum along gap dokoklo isi apor ho. Dak politically pen lone, koson pen lone seta gap dokoklo. Kaprek ke ha movement le isi apor ho. Itum bethor ma chekak jam asonsi, halaso ke chekak jam ahut masi Karbi Lo Charli Asong Dima Hasao along kedo pen Central Committee atum ta chepahak dak asonlo. Office ta haladak Dormen Enghi atum puno, Joysing Rong atum ahut puno, ba laso aphrang pen ahut kecheng Langtuk Phangcho atum ahut puno, nelitum a-KSA along pensi nang theklo, nangklem bom bang, nangklem rapet bang rapetlo. Non aphi recently malom anta, penang apor ahut malom anta, kosonlo, Sarthe Ronghi atum pen anta, itum alang Central Committee a-President lang itum alang, alangtum keklem ahut anta, itum isi apor ahut keklem long rapet lang. Boikita koson kopi pen lone gap abang ke asonlo. Komat atum angdeng ahut lone, alang a-gap dokoklo seta. Non itum chingki chethan chingvai pen KSA abangke chekak jam chokchedetji pu, itum angbong chingki pensi, chekak jam chokchedetji pu chingki pensi, non puthot alanglitum itum alang humri pulo, itum la soteng dasi itum alanglitum aphan pulo. Si portfolio abangke lake aphrang pen kedotang apotsi akimi a-portfolio ke chingki ave seta alanglitum abangke full fledged kitchen pen kedo chingki nang apotsi puthot akimi abangke akimi keparjap lason parjap apotsi portfolio abangke aphrang pensi kedo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.